हेलो बच्चों, वेलकम टू द चिल्ड्रन क्लासेस खान में आपका स्वागत है। और आज आप हमारे साथ A to Z सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। A to Z में A फॉर एप्पल, APPLE एप्पल। एप्पल मीन्स सेब। BOY बॉय मीन्स लड़का। C for cat, CAT cat means बिल्ली। DOG dog means कुत्ता। elephant means हाथी। FISH means मछली। G for girl means लड़की। horse means घोड़ा। ice cream means ice cream। J jackal means गीदड़। Kite kite means पतंग। lion means शेर। mango means आम। nest means घोंसला। orange means संतरा। parrot means तोता। Queen means रानी। rose means गुलाब। sun means सूरज। T for tiger means चीता। umbrella means छाता। V for van means van। watch means घड़ी। Xmas TREE
Xmas tree. X for Xmas tree. Y. Y. A. K. Yak. Yak means yak. Z. Z. E. B. R. A. Zebra. Zebra means zebra. Thanks for watching बच्चों. Please like, share, subscribe my video. Okay, bye बच्चों.